cyfyngiadau Covid-19 yn cael eu llacio, ond mae gan bob un o ni reswm i gadw'n cymunedau yn ddiogel. Hyd yn oed os ydych chi wedi cael dwy brechiad. Cofiwch y ffyrdd gorau o leihau risgiau. Gweithio gatref pryd bynnag y gallwch. Hunain ynysu ac archebu prawf, hyd yn oed ar gyfer symptomau ysgafn. Cwrdd tu fas, mae fwy saff na tu fewn. Cyfyngu ar eich cystylliadau a chadw pellter pan yn bosib. Gwisgwch mwgod yn enwedig mewn llefydd prysur. Golchwch eich dwylo yn rheolaidd ac yn drwyadl. Gwnewch hyn i gadw eich hun, eich ffrindiau a'ch teulu yn ddiogel. Ac i amddiffyn ein gwasanaethau rheng flaen, i wasanaethu ein cymunedau pan byddwch chi'n hangen fwyaf. Gyda'n gilydd gallwn cadw hywel dda yn ddiogel. Diolch!